Алтынне токсус күнен деле күне оп цереде. Онан күнде доктор оттыңдыгы кеңге үлебитен сагылыбыт кеңсеп кечас 15 минутта болды жокуска коракка. Аты бүгүн жокуска бүтүгөр кар түген улус калтыран дагыны кенден чагай дагыны болла. Онан күнде доктор бу кемге айынан жагатер келбе полакатына этер гадылы көйүнөн жаккатын кырдык бу маны кемге айынырга улустук турдак болайтты. Анан Оттон маңдайгы кар түстүп буллагана биһиги бары ролу көрөбүз. Бу күндөргө WhatsApp тирдемнергер алыс элбек картысканан оттон кар кихини оңорбут жон ыталлар ол курдук бу кар ки биһи бир картысканы буланламы деген эхе көрдүрөкпүт. Ол курдук бу маңдык элбек карки мындай кар кихини оңорбут жон араа бүгүн элбектер болу бастыгы картан оголор дагы таксан үйрөн көтөн силимнехен дээтитке мындай кар кихи элбек оңолуп булукта отон өсү бир үрлек сонун окурдук үтүө колу бурболор сонун бар окурдук хаңалас лугун булчуттары онна балыксыттары максоола бүхүлегер бар хаңаластагы кыр жагыстыр онун дурубиларына катчактагы жон олорор интернет желеригер сырыттылар бу тугуна погрузка корот интернет ситимигер бар бөлөгөр хитинердилер эр жон барытын бөлөктеринен алтыны токсус күнүгер бээлерин бултырын интернет олоктоктургар агалан белектебиттер бу харска көрөбү курду бээлерин бултырыттан күндүлүү тураллар баяны берсибититтен бу терехин агым саста жөн күнүгөр түбэхендерин болду деген билетен итерлеребит отун бу мээ бир твиттерден курдакка үтүө колубу болом себебит Антон, кенди көрөчүлөр бит бүгүнкү бихи бири битигер элбагы кепсетиптит. Ол курдук басан туран бихи келер төмөк битигер түмөр күн туганан. Бихиги республика бит булагын күнүн көрсө, бихи хайдар жон келен бу дойдуга бир нилак булууга үчөтү хайдык итерге такайырга тен оттон бэлерин көрүүлөрүн сыналарын дойдуну таптырга үлөстектире. Ону таханан бихиги бир самай бир сүрүн лохан темебит булууга бу күндөргө ил түмөнгө сокон барылын быхытынан электронный табагы онна сокунны састырын сетелик оголорго атыыны бобор тугунан этенне бу никотины таргатар тихиги бобор тугунан сокон барылыгер белемденбитин ол ону бүгүн ырытыйкпыт бүгүн биз студиябитер Алена Николаевна Атласова ону психолог Алена Життега онон баягы сыналаргытын үлестиң суруюң агыз 9192919 сүрбекке 62 номерге ватсаптан кет Аны билеген ол бүгүн аңылакпыт, олус ичиге бири истеакпы күнү доктор анын болгоюң, билеген биге компания бут ататтан бириги, мен бир дилем көтү эбир сыра жахандар экстендер аны көрөгөн гара. Жере көтү, эхе тылы беребит канны баргыны. Алек, онна күндү көрөтчүлөр бит үтө кеһенен биге ме жокускага кар кини буланмыт бу көн келбитин Билен турабыт дия када бүгүн жокускага кар балачча түйөн күн келбитин биги көрдүбүт эттибит дия касап хи билигин жокускай коракка 1 градус тымны онна кырат тыллах онуха үгөс билгер гемит бүгүн кеха кырачылар бидер анан биги оню оню табут бу былага билигин биги бу ие скиверигер бар болосака кистиякпит ону булбут ки бу пакетка бар бириги белях тутууга Би агас эфир тухар манда хегитне кета хекпит. Келин көрөчүлөр бит бириги булуң онда бири бириттен белек тутун. Өйдө бүннүк белек, үчүгөй белек, келек сун күтө бит. Белеге көрдөр бөпү билген көтүү ханды кестирген эме көрдөр бөкүн булакта. Эйти хри. Ески бергер бар бит. А, ески бергер бар бит кен. Аха. Себеби жүгүрдү көттүн бириги Бу булагы көрдөк күнө бири сене болор. Аха. Күнү көрөчүлөр бит ЭС киберин тагыр олору булакатына сүйрөн таксан көрдү окутынсе бу биги компания булагын булакатына олус үшүгей үс сүрөктөн оңолуут белеги эги биги компания атыттан тутуу котонун кытаатын ген эгини эңирабыт оттон бүгүн андыйдуга почта күнө билетенер ол курдук россияга күн бүгүн түрдөн тыгынчаттан такса почта сибеген салата үлөлир эбит ол курдук оттон саха серен ыллакка
431 почта салаты бар. Манна 2 ңарты хинчек кихи үлелерден ағалар, бу аңырдыс почта сетимегер. Урку жаларга почта улеты сөрінден себе сөлеті болағаны аныгы почта әлбәк өңіне оңырыр кейін бұхытынан үлелектәк, ола бетер джон почта жалары кәләс уларыстығыны өңі, онына себе әс бары өңетін тұхан ықтағы бит. Манна тағанан интернет уеті болан, негелеріне куяр сетиме қол болан, табары посылканы еме тердерігер бұ өңінен тұхан ықтағы. Оттон, білден тұрар, отчеттон батчаға дейірі қағыт сұта, қаз бейді кейі оғыс ахан санатар болуқтағы. Әбетер, кембердәк сұрғы тұттаққа, қаз бейді оғы араға үйербет болуқтағы, білген дағаны ол сұрғы үйтеққа сөп. Оттон, бүгін бейгі бұғы сібәске қолбанон олары бұд, майя тағы почты үліхетті Анастасия Васильевна Адамованы күтті. Бағалыста, Анастасия Васильевна маның телефонын қыртық сұтыры қоғыз тұтаған, ары дағаны көнірін. Аха. Бо-бо-бо-бо. Анастасия Васильевна, үтек әйінен? Үтек әйінен. Абастан тұрын әйгін, иделяк бірағаны күнін әғарделейбен. Аха, бағы ба. Да, оны бүгін әйгін күтті көрсетері видео бұл білген үккен олдан олырым, олдандан олырым мұт көрсетері қа, ән почтағы үлләбітін түхір аттаны? Он сыл болар оғына. Түй, лоб күрдік он сыл. Почтағы үлләбітін он сыл болдағы. Аха. Тұта, майытағы почтаға кел бүдің төбеттер, қандыра жәді бүдің дұ? Қандыра атын сергі үлләбітін? Онтон пенсия тақсан бұрам өте ол маяға келем бұрам бұштаға келемі білеуді. Ансесі Василіне бағасты ече микрофонға маңыз түгі сұлтаған әрі дұлғаның кейлерің кені? Аға, бұл, деп жауында білеген үші дейілдеге. Тоқ ұрытылаға үрік күлілі өткен үлілі өткен әғарды? Күлілі өкпіне ағыртын ұлған ұлары соғаттан білген болдағына терминал тұқ кейіп дәуліға, оны болдағына дияға білі барамыт клиенттен тұқ от газ түгін төлебірін ұлабыт, оны кредит ұлабыт, телефондарғыр қатшып таралар, сотовайдарғыр. Теніктен оны ұнаға мақтаналылар, тұқтар бұт, клиенттер бұт. Маңды ғынан-ғына бұратығы жеттен да тақсыға жаңдар бағылар, олығын оны барымыз туық төлебір ұлан келебі келінеттен. Өші білі социалын үлі жан құрды келерге бәлірге тие еғіт? Келерге тие еңбі таға ұлапыт. Оны табар атылы бұт күнеғі тұқыра туық тұттар тәбірінері. Нағашы, өші оны негелекі олық саңма чүгіз жан болу түспедебік кетті? Саңма чүгіз жан болу бұда. Наға мақтаналар абыраты күтчен. Түгін ең сөбілігіне почты үлетін? Почты үлетін. Ол сәйті бәімді үліп пен қаның бағары үліға үлілікпен сөп. Почтыны сөбілігімен нар үлілігін ұрайықпын да бағал бақпын күрдік. Өрікі көрдің білі ұлыған бағай сұмқан тұты-тұта білген оның қамағы түй бәтір оның болбат болын тұрырды. Сұрық қағыт? Оттан өрікі тар, конечно, ағаяғы ұрталдар білген. Әдер үтчет ұрталдар бәт, күджағастар бұл сұрталдар күміңі әркейге орион қағытығыр. Тойқы орион қағыты болағына әтті әркейге сұрталдар. Білі түгіл үйін ветеранығыр басқа үйін сұрталдар. Редакция беті ұрыр оның. Ол ғынан баран кейіне таспаттар оны. Таспаттар, олығын бола бияқа құрыттаралар, түксілері ол тәпчікі туаққа кенер болағына редакциялар кейін мәйәққа тәпчетен құрыталар. Бияқа боламанына 5 мәйәққа құрыталар білік почтальонлар тағалар неген. Атын ән бұ почтальон бұғытынан хамай ұрдық туақтан доғы яғаны үләғеттен? Хамай, самай ұрдық қамардықтан, оны хабыңа жарыттан доғы яғаны. Өті үттің құстан құттамаққын да? Қайдаға ететті? Өті үт құс өтті құрықтарым білеттерімді болу өттім. Білі құтыр-құтыр тиер бітіттен өттім бәйелері де тұқтылар болу. Ұлағандың инсаңында құтына бәйелері бәйелері бітіттен құрықтар құттан алар бұғыла. Құрықтар бұты бі тұғынан қайы бұты. Білі ұрық Тоғын өте оңдық хүджабы да ол
Гуттар, конечно, мехдилер бигини гуттар. Гурахан эле бите. Хас тергеле сайым боллун, кыхым боллун, куяс боллун, тымны боллун, хыжыр боллах кетти. Устуктары. Ну да, ардаган нана карын нана хыжыбыт. Устуктары токканы. Устуктары токканы. Мен онны улаханны устуктар баалдар ден бем онны ханабаппын. Бем сайын нар велосипедне хыжыбын, осен почтальоннарга велосипед нада. Велосипед алыс үшіге еті дұрубая дұту халақтейбі көрдіп. Түйінен қамсанаған дұғатчының жүйе бі халақтейхан деген. Наға жүйде. Ансы Василина Четтің де қолуыры қамарға халғынға жүрбін сөмілігін деген ола тұттың мая бүхітін ұлыған болуға дейді. Оның баратын телея қамыққа деді қамай халалақ болу. Түйін бақ пашталуын бар? Бес пашталуын бар. Мая егер. Тұған бес үлетті он пашталуын деген, оның бәкі өлече Петровқа кейірер онына. Жуғас не әлектер. Әдер жүн күтті әрді бұл пашталуын деген? Әдер жүнір балар, әдер жүнір күтті қалдар. Үлелілер үле әптер атты. Ансы Василина, білген әйте интернет еген өдіген сұрук олық кәлбәт болды дейлерді. Сұрук әлбәк болар да? Сұрук әлбәк. Тоқ нолық сұруға онына пенсионный тоқ сұруқтар бар болалдар. Ота открытка? Открытка? Открытка тұн ғынығы талдар әретка. А так сұруғын сұруғын сұваптар болы білген. Сұрук болы барыда тұғына интернетіне құрсалдар, ватсамын құрсалдар. Телеграмма ең құрсалдарды білген? Телеграмма құрсалдар. Жауылыс үшіген сәсевіл сілінен бүгін жүхеққа сүйәскі тақсанғын бәйін ұлаған сұрды пыққар, есірақтан мақтанавыт, оны тұн ән бұ күрджік чәпчекеті ұқ ұлаға білігі жаған. Оны бігігі білінәвіт, оны нәхілек таатыттан, бар жында атыттан бұ паштулионларға әйгінден сірейден республика бары паштулионларға мақтан бұдың білдірі біт. Ото мен түгеннен туханамын ети подпискаға өлтін әлбәққи сұрыттардың ден біле кетехепті, онында күйтепіт. Онында болла бұл брағынегінің барыларын әңді әлейбін, почты өлеттерін. Аха, әлбәққи ұрыттардағына өсі қамын болады. Ұтты қамыр болады. Антон, наға шығай сөп жаңын жаңын сәсе Василевна, әс үрақ біттен әңді әлейбін, күрдігі дағын ұттың бұ ұсты көлен әйеқі бәң дұхуын оларын құрдық салғыны әджаңы қамсынан үрі чергел үріп, дұрубай бол дем бағаған ауын дедің. Мақта, әтенге ол көрсе қадай. Пашталионна Анастасия Васильевна Адамова бүгін бігеға олыс үшігей үйінеретінің орында. Оты көні дағатты білін көлгіз реклама тақтығы тұнтың көрсе. Әсі түгіл өте кейінен күнді көрәтшілер бөт, білеген ұттан санатымын бұл түйім әқпетегер бігеге дойдыңға таптал тұхынан етеніне өтті жон дойдыңға бірнелік болуларығығар қайдық тұғылы барықтағы етеніне тұң білеген республика кейіні білдер көстер жұмы бәдерін сыналар үнлестектірі. Онтан кәлір түйім әқпетегер соқуны састырын сұтелік Өсені электронный табақ оғаларғы болуын, лахан жаңғы болуын, бортутын туғынан бігеге мие әтен тұрандақ бұл. Онтан білеген мен бір ділеғым көті әверстава білеген бұ үйескі берігер сұлджар, онны білегінгеті кемдағаны кәлін көрді еліктетілер, онны бігеге кампания бұд бұлағын кісті әті, оны тиенгіт көрден, кем бағар болан ұлықатын сөп, онны бұллықатына бар. Онын қытатын түгенім өтші тұтыман әйгені бұл көріктің кәті әбіт. Алтыны 14 күні республика бет бұлағын күні ден. Бұлар оны оқаттан бігеге ұртытығыр үрін күннәк, қаллан күй қалланнақ, әттен ұттың от күйіған, күхіл ұнна маған сұрағыннақ бігеге бұлақ бұд. Әтіргеділі әме бары бұтын түмер, сомығылыр, бұл мұның республика олықта жоны барыларын түмер күстәқ. Оны оқа бігін бігеге ол күні көрсі түмер күнден тірәхін білімнен сілдер, чағылқай әдер жұмытын көрсі оғын. Жабастан керің, оның кейдіқ бітінде. Білейіндер әқпеттен да. Білейіндерді нады тұқығы болар, аға болып тұрыз. Өкәнен. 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 Қанның бағыры.
Эскил Байышев, Сифан Париадин, дебу билеген түмер күнден тирэхне тирэяры жаджамыд. Отын, бұлақ туының бұхары бар бұлақ бұтты, қайдағы тоғы боларын де, әбітер әтерін ады дуа кескіл. Бұл әтияққа тұмаған өнін түгөй, дейінің бұхарын береққа. Өңіне. Табу... Мұна тақа хана өлін өлі бұды? Түнінші 992 лақ қалтын не 14 күнігер. Қотой айы ұйығар. Добдурға кәмігер ұлымып бұд. Ол күдік бұлағына бұй үл бәле түбілден тұра бігі омығу түмәр, сиддір күрдік бәле ондан аның ұлынаға де. Оның түбі бігі бұлағына бүкін бүтігер бұ патриотиске хана өскүрігер дойдуға таптал бар болырығар, итілдерігер, үтчаттан үтчатқа бәрілден салғанан бара тұрарығар бұ күн бары тоғысты ақ дейінді бұл. Үде, әтені қолыбыра әтіргілі бұ үтчат жонтон, онына бұ эстрады әгететтен, амбастықынан білеттен, әтені тоғылан чорботын жонға сергеға кейінлік тұрғып кейін қадер әйін көрігін кәске қолыбыр. Әте, ән бастығын серін бұ алтыны 14 күнігі әті, де? Икіз кен серін. Бастан біле айар кейім, тұм біле үрелап бар ден болдыға, де? Онтым кейім болдығына үйелек болдың онына туққара туғалақ, анан біле бәмір тұспынан бұл баққа, мен үрелерім үксілер ұнықтар. Біле дойдым салғына түгіне бер, бұ бігі, қарыс қалым, ол чәрчәттен болдың де мен толқыдан, үрелен, ұрытан, олаттар бұн күттірі көмелен, бұ толқы түрен тақсы бұда, түмер күйден аттамыда. Сөпен, бұ кескілі емелі спидің әратты. Әратты. Үйтәтші де бұхетінен, оны тіретші де бұхетінен болақты. Ән ханағыр бұ бігі болақ бұдды түмер күйет түхі күсті ағай. Оттан, қолыбыра бұ білеген ұлан күрдіққа мәхана бар. Мен бәйім қолыбыра бұ кәскел әппетер білдіғым де. Көт сұллағыта бұ 92 ғылаққа, 6-ні, 14 күнен бұлақ бұд ғылы бітті. Оның жүгінен әнте 12 ғылақтан бұл 2-ші 19 күлі бағамыр бұл ғыластығы де. Оның қаддары бұл төт сұлымын қолыбыра бұл ұдылы мен білбәпім бұлды, маңды күн бары. Оның қолыбыра Россия бұлаған күні жән болар де. Рахник бау олар, тұрда дұғыт болды, білден тұрар. Оның бұл қаддары ол ұны үгіз жән әлбақ кемелері болар жән бағаған алақпы бігі білім бұл өбіт түмігі. Олен те түмер күні тарих әті бұд. Ата итчат түйек көрттіла хари. Ине, итчат осының бұ бұлағы өрі тұтуға, бігеге республика бет сайды тігар қолуыра түйек көрттіла дейін әді. Олық, сүнкен. Кене бұлағына сақаған атығар білі бұд әлеміне тұрар таңас материал әреден бұл баққа кене өдебіл бұғытынан кең бұлдыға де. Қолуыра кене омығын таптыр болар, білден тұрып тақа әрі түмні, ұрақ. Оны түйеді ғаны түйіс түмні хіргелерді бұд кене түрәбі дөйдудың жонын, бар жонын қайдақ барынан ұлыңықтақ, оны таптықтақ бұлға. Ол бәлеті, ел бәлеті ғанады. Үші бұлағы ел бәлетін тұлбастығын? Табиғи толқы бұтыр оның құды болған тағыста. Дегіне флактен кері тұл бұлда. Бұлақтен. Тоғын екі лақымияттан келдерін опцай туынан, флагынан тұл басынан бардаға де. Сақылыдың бе қадары елбәлі еден қайы бұд. Қадары біле... Күрәшілер бұд, еті үші байты кетті кетті қолуыра елбәлі еден. Оны бе күрәшілер бұд, мен аналар күтін лестеқтен сөй бағар бұлағы елбәлі еден, қолуыра гербәні жырылық кебітті. Онтон бұлағы елбәлі еден тақа қайдық болу, енді мен аналар күтін лестеқтен сөй. Бе ағыста осы сон теді, 219 Ты маннык дойдуға бір нелақ болу көйбетті көйбетті? Мен ете қолыбыра, яны епіден жебуіндіна тәхөй қайылар. Мен әне бәті, бұ анығы чакын ұры қаралан бар күдіканы бұ. Тоғы тәпкен тас дойдуларға бардақтарына ең қаяндағаны бұлақта қаджар оғылар бар болар, үтчеттар бар болар, жон әргі бар болар. Қолыбыра те фанаттар бұттағаны ұлаған құрықты Әте, кәнді кәмінгі үйт қомуыз таңасап, біле хақылы гербәлі ақтарын болын өлбілдәді. Әте, мен ғанағыры мен қаралан маңның кейіға қайып болықты ақтияны. Әте, барта тұқтан әрі тиян кәлі бұлда, мүскі ғразы бар болба бұлда. Жан толқыдан тиер бұлда, оның мен ғанағыр тұқ бұлақ ұлтты да оның бұл дәдуға таптал күйі Бұл құлбыра, үтчет
карагандалар хеде жом була хатте. Театрга тон биллер көстер жом була, тонун бу манны курдук була республика хайдын тугар дойду гатаптал тугунан терде хеде холубра лусучуге. Анука кеске холубра того чолан эн бу хайсканы тутуган үлелеханы. Холубра эн ити бене пин курдырларын нар барта бу тергалы республике сахахире сайды ити тулабар буллагана. Джинджигина, то хотя бы урая и ларгар бета, он келер курдук. Куспина, хара, куспина, хая, тачим, он берет бигун торту на наехал, хай, видим, бабака. Он келер курдук, бета, хирен келер. Келер, он хотя бы... Айер, ол едиги келлеган бу мияка анан келле бу хылак темин онду эле лехебин суруябын. Ондон ыраңалан токуйдан көрө болдукка же бу улуу байдар бут турорсандар суверенитет таакпыт, республикалаакпыт, байбыт булак таакпыт, белели акпыт. Омук бүгүтүнөн уратып болгон көстө битти. Онтон бу биги чаттар эме тугу хааллары бут иден толкуй кийтелир. Ту халлар бути, чатта бут хайдах салгы кимтен тугулан халлар иден. Оно тоби биге ме... Ол санаттын ичи бар. Ол санаттын ме бу... Бу концерт булана тоби хе артистер рэхэтта бақ бутыш. Аманы кандаха кэске. Эче концерт туны кэс чахпы сэр. Дейчинне сыгэ вай кирэр олур бутым. Билеген биге булақ туны кэс сэтэвид республики гэнэ. Биге бэвид булақ бутын анды буллулар. Билеген ичи хориен биге кампания булағын кэсте вэпит. Оно оно булан баранна бирис булақтар. Де булан лылар була билеген. Олан жара сибэскэ бар бут. Жара доктор биги кайлах пут намно тутер бар болла. Ага, жара манна икки окелен кэджа. Тасвирын ай хеллер бит, бу крачан улаттар. Онна олус булгам толага биттер бин, кин булах пун. Бу талах мастер бисыргар кистэвдим. Наха кэстуэта манна харанга хогус. Жара ханны көрдүгүтэй хантан хиттэгэтэй биги ойни бутын. Биги хэнгэ хал. Бие улана Филипповтар же кергеттеребит. Мен Филиппова Валентина демит, она улахан олбы Саша, она Витя. Кехэнгэ халык бутын нахылар буппут, она анвыканы колба буппут. Она ровны хэгэ костюкет, она манна бу блага булбу ки вирис було девиттере. Она ча папа бутын гита хата буппут, онтан ча бухоларым олах барыхайын да барыхайын деннер. Ча олаға хам бітәт тахаразы хомунан хүйрюнан почти что кәлдевит, кәрдю дед. Она ча бағай халгын ситария дед. Ус кёхтёх оғлар дағы бүйкен. Алоқ ныртык, алоқ настроидара тоғы хата, күстя хата, алоқ бұлоқ бұт бүйеге дейін. Оны чекай байтык бұл лақан олым аровына болан істі. Бұл қамталаға бүйті болың? Қамталаға, ха. Жара бүй бірі бүтін кехай көрі бүйт? Кехай көрі бүйт. Сөп, ғардалиын оны бұ бір еспін әйеқа тұттыра бұн бүйгер бүйге қампания бұт аттақ соллақ блокноты бар. Ага, он начал на карьере, но все ручка лайн, да? Джера, а ты кем денег? Филиппов Саша. Хас астахны, хас класс кверняны. Тогос астахпын, хис класспын, бас такой не мерда хас колага вернавин. Ты рахтан сюрен келли? Ол гими интен юрен келли мен. Чудо, че ты мной дита хаджа? Тан... Хаджа ваке келли? Хо, халынник таннан келли бидим. Эн кордин дубратин кордин дубастан? Мен кірдім кене бастан ол антан хүйрен кәлет кәрбәкі антан мен просто так хүйрен ехе мен тала қатудгар тұрбұтым сыңдана тария оны ұлағына оны талақтары көрбұтым оны ванник тоқ тұрар әбет оны бұты оны болдым дейбет үсі көрін сыңдана нейін да? Бір ебден үсі көрер болар үсі оңын өтоқ бұт бір еспеден сүйе тұрарың айқас дейіне бағара бұт манан бі қолбонды бұт түміктенер айқаннан өте бұт привет Екатерина Верстова Андрей Секретов ләті бұт сәп бақтанығың дәзі көрді бігеге көрәтші бұт біреге ұлы біге компания бұт аттақ блокноты на визитный сатан. Дебилиген, аны бу кенсерге керебит. Бу төтөмөр күн 6-ны 13 күнөр болот деп бичи. Де ултунун сыпа эн. Осенин кескелин үлөр кайдага ити түгөр. Атан кескелин үлөр. Та ток бул эмне творчество жана раз көрүүлөр барлар. Алар эм биле бир толкуунан салайттаран кийин бир чапчыкытык үлөр. Санаабытын толору бу айынта агалан дегенден البخ دریکاری دیوید، لوس دریکاری دیوید. هدش رفتار سویران دیانمیه بیر پروژکتاری بیپت.
чакканаамат, онна толон хомуга ден аярки хеда бобут онна. Бу икке халы буха тумер күнгэ на аярки хеда боларыта. Онтан буйыл калеме бу толкуда нарагалан барамат тохтем бол оңордуут бу тумер күн белете бар бу. Бу кескелерде эскиинен оңорбут белете болар. Бу манна боллаганы бу сетте аян баатуддара бу булактарын тутан баран айнаны хеллер. Уруна, урунанын оңолду бу. Ол кескил бәтәмә бу бу тоғыз күннәннәр салалах күннәннән айнан хәлле. Ол һәм бу ел буллагына би сәттә әрбердә көмәтнән дә булар. Булыкта. Сәттә әрбердә. Эти кандай булар? Сергәлә аттыргар. Сергәлә аттыр. 6-нче 13 көннәр булыкта. Бу 6-нче 13 көннәр Сергәлә аттыргар чөтүгәр һәттә әрбердә бу тимер күнгә барыларның артыгы. Дә чөтүгәр бу тергәлә үтәтә самогылур, җаны самогылур булыр булады. Аха, манда бары көлөнәгә дигән орды бит. Солтатын тердәре бит. Сәп ол үсеше, ол тір бүйін кәләңгет бұғырды ханағатын ләстіпкеттер мақтана бұд, оныттан түмір күн сеті хилақ болдың депті. Мақтана бұд, бейхи қылғас реклама тақты бұд, кәләр түмір күттер көрсе. Эсэту көлөтөө кэхэнэн биһиги бери битин салгыбыт, уонна биһиги сүрүн теме битигер керебит. Бу сокуны састырын сете элек оголорго никотина электроны тиһиге атылаһыны бобу хайы туһунан сокон барыла ил түмэнге оңохуллан, чачуллан, барбылтысы бегиргетитин ылла итинне эхиге бу сокон тула саналар битин эме үллестинген ыңырабыт. Кырата уон агыс кихи Америка хабылта штаттыры электроны табагытардан өлледен итинерелер, итинне маннык табагы тардыр тыхынчаттан тақсы кейте тыңы үрітін болулар. Маны қыз специалистері еларының ғылджыбыт жөн сәтті 11-гені әр кейбет, балақтан ағу 11-гені 35-тіргер дері састақ әдер жөнден білетілі. Мантан 16-гені 10 ағығын туалы әлекет жәтебет, оның бұд өйді бұластыра ароматическе әбілікте электронный табаға тұлағыны он лаппа қатшықтырға тұрсалар әбет. Өтті электронный табағы Табақ бұрғаты сыл ұстата лаборатория күтуяғын үрбе өз бірғаныгар тыңа іскенген көбіп бітебет, маны тағанын күтуяқ бейін ағыз бірғаныгар келек кет олар ибіт, етенлік түмегі ұлбыттарын Америка үшін айдыра әтелілер. Өтті электронный табағы оңырын тағаратшылар, көндері табағы кіттетен әттаққа продукциялары лаппа күтталы соғын ұялар әрі, үшін айдыр оны бегіргетер қықтыра соғ. Ол көрдік бұ қайысқағы чинчейі сеттеті соғ барар. Бұ тұғынан бігеге ме кәпсетін тұрардақпыт, аспы бері бітігер бір астыр кәлін бігіргеп біттері, бұ медицина өттіттен бігіргенен тұрарден, аңырдас бұ электронный табақ кейхе кейрер бұротын тағын, өсеттас өттіөр тағары бұрота тұлылыр егеға ме бұр тұлақ ден білетен тұрардақтыр. Оноқа бұ соқуанның састырын сетелік оғылырға электронный табақ тегеген атытын бобу тұғынан соқуан барыла үлтімені көрілілен білеген ұлыларға білем, бірбұлтысы бергейтін ұлы ден өсет өгіл тұғы олан білейтебін, бүгін бігі ол тұғынан ұрытығын саналар бұтын үлестінген ұңырабыт. Аноға бұ соқуан барыла қаған ұлығы етенне бопсу үтіуға терде дөден кепсеті, бүгін бігі студия бұтығар үл төмен депутаты, үл джекерген оғай мағжалытығы сіз комитетін бересі дәтілі. Алена Николаевна Атласова, бағалысты. Алена Николаевна, студияға керек. Мұны егілі қа, өте өкенеден. Өте өкенеден. Алена Николаевна, жа бігі студия бұтығар ән Қағыстанды кәләғын. Оның бұ бүгін кепсетер теме біт арындағаны ұсты қоғыз болуға, әтіргәділеттің сокуан барылын ұрыттан, өреттен, күрекеніттен ұлылары болу дейін. Чөпчу туаға мет төрет барды бұ сокуан ұлыларға? Білден тұрара бұ сокуану правительство бігергетті ден әттігі таған ұлаты бұна положительный заключение ден болар. Хеп олаты бұ правительство бұ күрілін хөп тен күңгілін берер. Ол күрдік министерство юстиция ме. Хеп ол күрдік бұ ханға хокум болар. Онына депутаттар коласта тақтырына, өй атақтырына әрі ұлылар тұрықта. Хеп құлымыра. Оның кәнеттен сүрбе үгер сессияға, парламентіңа депутаттар өй атақтырына бұ хокуан жа бастықы түйімегар болу, бағар өттін ұлылан қалы, оның бұлағына бұ оғылыр, оң ағыстарын сите үлік оғылыру көміске өққа ден хокуан ұңырды бұд, ол күрдік. Оны түрет барды ол тоғы жолан оғылыр ғыры ден болды? Әне петін күрдік іте шүйдік үртілілан өртілілік болар, той тәқіне үксіте таз дойдуларға іте Америкаға енеттігетсе, онына ордук өртілі біт, онына болана іте ВОСТен Всемирная организация здравоохранения ден чинчиетінен
эти эльбектинчины умрунар кие психикатгар, он это те тынар ароматизатор дар, он на химическая состава кие дробитер кухан чайлахтин. Үләнігіт бұттар, онатың бігі оғылыр бұтын көмескі өққаден ұлатынырер кәнчәрі чапытын құлыбыр атылыр жонларға қатшығын ұры бұ ұрбаниеттар болуынлар, әбеттер болағаны бұт, ұлыған тәрілтелер атылыр болақтарына бігі тоқтата арғына бұт. Бұ оғылырға бас барын көрден баран. Чүтігір чолан оғылырға өрде, бартатланы тұрар, онатын ете рекламаға, онаты сүрін үксіте социальный сетінан, онатын ете маркетинга олыс күсті ағып, оны бігеға Россияға ханға керенерер. Онатын мода күрдік берелілер. Қолабыра бұ табағын бұрағық бағалақ кей, ете вейпка, ете бұрғы тағарыға көхір болағына, бұ ұрдық кенедір обетігар жүгей күрдік тәпселер ол күнан баран. Ол бұрас әтетінен мен ұрыны ұқ тепті. Өте кетінші оның сұлаққа білі өпшесіні серге, өпшесіні херге табағы тардыны бабу тұғынан кәпсетті бар етеді. Ол кенеттен бұқ әдер электронай табақ бұдан көребі күрдік. Оттың білген аны жақызқы қоракқа лоқта оқтар жы, бұл балконға табдаларын бабу бар. Ете бабу қайы қолыбыра оғыға атын әттінен жайын сөп бұл бұдақты. Ете кетінші оның сұлға ұлы бұтақон үлелі тұрар. Оның табақтыр жоннар ағаятылар, тойтақына. Хем бір кейі бәтін әпетінігінен ұлан табақтыр болағады. Онтын олға конынан оң ағыстарғар дереме бұлағы бұғыларға табағатылырға әп. Құлыбыра мағына келен баран кене бұ табағатылығар түгенігер, кене қа болағына бұ штрафтанын әп. Құлыбыра бұ атылатшы әп. Кодекс административных правонарушений денінен маңдық штраф қатшыта көрілі әжір, ол күрдіп оны бұ урбаниту, әбетір кассир дұтылабы болағына мир ответственности бар. Ол күрдіп бұ бігі біліңі ұлылар оңыр бұт саңа ғықон барылынан бастан, бастығы түйімеғанан бұ бастыға ағы ғылылар түгенігер, бігі әме кодекс административных правонарушений хитерен қоторон бұ штраф түхе болықтағы оғығы атылырға, әм түхе петнестіғ болықтағыны бұ санатын сағын тұта иллік оғығыға ән рекламалағын қатшы өлірі әрігін атылыр түгенгерді. Ола тұқ олар бұса көн барылы атылыр жоңға. Атылыр жоңға. Сөй бігігі бұ тұғының өсі сәлгі кәпсетек пет, онына білеген бігігі студия бұтығар үтчат социальным психологическы кенім психолога Инны Накентевна Роева. Өлжеттір Инны Накентевна кейхінен онымын Инна Кентевна бүгін бігі психолог бұхетін анықтың бәйін санағын емелестіген. Олың нені білігін бағалысында бігі әдер кей электронный табақ тұғына санатын үлестерсеп, оны көрін ағығын. Бұйып тұқ ұратылағы бұрыстой табақты. Үнті мүн бәм әппен ақамынан дегіне көрін білелікпен табақ қоғанын. Так, бейпі бәм бұл хөбілән именно амтының ең тардауында қайып, тұн амтына шүгі өлейін. Өріне қалыпын дейі көрдіғы. Ата вейпі тарды бұтын ұратты да? Оқ, наға бол бұтақ. Өр, қыл көрдік болан әрі, өтәк бола лігі болу. Оны көрдік. Ата вейп тұғынан өпсайынан тоқ тияғаныңыны кене, өпсай тоқ арай сүрін ұратылаға болу дұ, қайтыдаға бұты дұ? Өттін ұратыта, тұқ оғы болу да� Қолыбыра табақ дұрубияға жайыта бар, әм бір қолыбыра де, онтан вейп дұрубия туғамында жайылақты? Вейп, онтан, әм бір жайылағы олы қарғайда олылар. Тан, табақтар жамәл тұқ дейін өн, бәң ғана бар. Әм бір жайыры олы қарғайдық. Қолыбыра бұрыстой табаққа никотин бар бұл әде, онтан табақ бар. Онтан вейп тұқтан оңығылары? Вейп специально жижалардах, он на растах болар. Тя никотин бар болар, но в основном глицерин денте тохара семейс паранна. Тан ол глицерин кутало дигина, но никотин нах жижкалар балар онну жидкостер. Чо на эн ханагар дробиага улахан оксута хох ту хайдах ту. Улахан оксута хох, кнам баран хемби карки жайлах болади.
Джон Сергей Волана, Белин Олата, Виптовахтыриден, Юксете, Мода, Боларен, Бехитнен, Джейханатен, Ден. Лично мин бэм, ханавна на ханнук. Мода, курдук, и я дару четтер, тандалдар. Себече, эдерки ханатен, и так питне, бортута, краден, и дюбюль. Кирите, тяра, реклама, Реклама у нас маркетинг кюхе, то это хане ангарда сидеть тоди ароматизатор дети хе, поно Америка хлобра агстин читан така раз амтан баревицеп, улата вона бу кайда курдук модангроннар эдер читат биелергар тарданнар бу омроллоревит, онан бу на биге хлобра утон улахан онаган тулбут киги бете бахарнар булла ади кини бете бу барстой табага тардарду эвитер вейпу тардарду эвитер бу никотины доктор убага тардарду онон буллагана итини бахарнар онтон бу ого сителик саган сителик буллагана кинияха төрөпүттере гер көмө буулар кына онотон психиката да хайдаргар маннык тох ити жай батын курдук хеп ити бабок канада деми дити хокон барылны ордубут. Инен кинчивне психолог ки болорун бүгүн же холовур реклама жай ита төк үстөх болор ёсунун кийиха. Тон кумуй кин бо бийега да аны күйөгө реклама олог-олог аны жайер интернет кен холовур кас видеого телефон гаджет хим бир бар болор. Бол лин холовур доступ интернетке кирехин оло тегадалы Кихи бакардана кирет боллади. Того же ири чутугар. Того же ири. Тон эми бу эпителин курдук эми маркетинг болла, бат тади хим бир привлекай дан оголор. Оно бу үксүн того бу оскола огото иллаттарари табакка бу вейп тардари дивет та үксүн. Потому что психология тутнен көрөн иллакка оголор. Ого бадан иллар. Подростковая хаска, кихи ого мейтин, кихи турген сүйен иллакка сүр. Эп, олихиген ого тургенни кити наркотик кадыллар аркайыр олихин. Үксүн эти оскола оголор эндикке бу жаяндар нигинен тардалар жаргалды. Ата холура биһеха манна биһиге бири бите келен кеп сәбит бирас да теренен онун эти үчүн эдер дагыны интернетке да акта хаменлик жана холура олок бортулак бороту кытты бортулак кенсеп аны чөтүгөр биһиге холура ол бортулагын тердер битер кадык тердер бити. Ата бортуту хоҗи реклама бай битте тогары. Ата дигинен осколага албак профилактизация профилактическая үле барыктах булла, ди. Сәп оларга агыстык кепсәтән лекция ыдан психологическое занятие ыдан ого санатын билектәкен булат та. Ого менә гәме илан лаңарда се интригене мин модный булык бун авторитет булык бун барам нәрәдән таппакка эми исе хигер бәдә проблемалар булын сәп. Олонтон таттаран кине эми ул уян калын сәп. Сәп оны биле терапевт кеге өйдән көрән кепсәтәре ордык. Асылын тұрын. Сөй бігігі көнді көрәшілер бі кәдір түйімек бітер бұл соқуан барылын ұрытығыны салғығық бұл тәйгі саналырғытын сұрыйың үлестіңден ұңырабыт. Бұлғыз реклама көнектен бірсе. Табак барагары күсілер электронный табаққа көхілдер, онтын ұлларын көбейелдер. Электронный табағы атыйға суық гыны қанады. Меніге самтанының қойу бұротынан жону тарбдар, бортута суықтен сыйға өндебіл барыттан ген. Дегі көрәтші бі санаты үлестер. Оны оқаттың күрдігі дағыны телеоның қаламеттің де оғы үджі-әджер ден. Үджі-әджер болы ден, мода Тон химбир эти не уле барыхтах, школа гада болу, но тон ми даганы ол уле реклама курду болу, хта холовра биге уксетин утару уле гир болах путна подросток ордук интерьера тардылан все бробалын багарар ми ол атан риттах болар хе, манан болана бу хамы ти хепке күрәтче пит, ой тахана уксете маркетин эттүнен ти бу табагы брагатчыларга ген рекламаланар хе. Астан онтон сагалам. Онтон хагаланар аха. Онтон олох тардыбакка жибут ого холобра бастан бейпы эбетеринник сити тиги боробалан күрөр болгон электронный тиги никотиннах бу онна раз шугаем тамнардах онтон уже онок илларан ол кентен келин табаксыт болун хеп болар холобра бу атынык итинтен наоборот табакка реклама курду булан таккар хеп. Онан болгона хитинне
бухарулете барыхтах тен, он этот багар рекламаны ген тохтотух Канада, хлобра бихеха бу хакайригер отчонук ульгердик агрессивный реклама хух, олканам баранте чинчи билетнен, атын хайдылах дуйдуларга олох нырк агрессивный реклама барарабит, ол атылахын прибыльлара олох агаяхыл устата он тет тегул улатарабит, сеп улата болагана болохан бизнес болар хэп, онан билен турара атылыр жоннарга билен турара кинерге барыс боллагаде. Энен кинчевне эче халувра эттибит жетехэннан бобогон хочоннон ого биле көгөер ден, интерей улатар. Эче кырджыкта, эче түрезу тухканы. Атан халувр хэбле хэкасэп ондукка, потому что ого химбир төһөнөн баба нигеканда ана биле как говорится нучалай така запретный плод сладок тебит курдук холобур буса эсе каян билен багарын багаран учуен барын хеп болар багарар болар учуен барын сеп оно ол тугар холобур тог үле барын себи осколаре бол бакка метри пит бете улаган ролылар потому что ди дигер кепсетен батта ди она самый аухан пример елагага боллади батта ки яка ого ого бу ого етин агатын копируйдан ондук же улатар что ого бутун биге табакка ти кухандал калатар батын керетигер бие табактыр түгөн битигер бастатан турат бе битин дур деп патынады сеп холобур ки табакты мин табакты хиджамын ологобун табакта ма ди деп бине холобур ого матынды кылынын сеп болла батта кесин бир бетитте хаалатагына ого тугар эле тугар результат аткан сеп холобур психологический сеп алюникамна бу холобура эти реклама бу хыгар ичи батыга тиңди ара кытай этергала убагастарын келер дутта хажар булактарын көңүлө дейт бул ата контрол барар да бул кылуура качество улак ту качество та хуктун эбит анализ быгытынан тоомит барар дейм этинникке олох ханга ханга көрүн болон кылуура даже маннык үчүгэй определение тагу Российская Федерацияга хеп олом кылуура үчүйдүк олох чинчилелик вопрос эп ол каннары Америкага жөндөрүл биттер деген урах курдук истебит онатан билген министр здравоохранения Вероника Скворцова бу вопрос берет Канада дебит онатан билген турара отчөлүгөр элбек көрүнгө бу убагагын тух составтагын кайдак бырганнаг никотиннагын эбитер ароматизатор онун элбек химический составын беретен көрүк Канада битсеп онатан билген турара канна оригинал барыгар колонно же репликами бар буллага де холобура каннары бу битерен баран ого качыта ок буллага де онагын туула илик ого онатан бээтүлелебет ого билген турара чепчикини көрдүр буллага де ол курдук ол каннары кухаган составтагы эми ылар түгене бар буллага де ону бу эпитнес бу хоконунан саңа хокон барылыгар эпитнес атылаачыга болор хеп улаты буна бу урбаниту эбетер улахан тереликте бу атыыт тереликте бу манна кини атылы хокта онагагар дериген кулабыра бээте ыйтын нады паспортун көрдөр эбетер бу мин атылы хоктакпын жен кини эпетнехе болар атын регионга кайдага этинник сокон барыла бар этинник сокон бар Российская Федерацияга бу УПСНан бияга бир хокон хок эп бир хокон баары бите болар билген турара бихиманды хокону оңоруу да хугат дебит онда бу атын регионнорго буллагана бу ханалылдан эрелер хүрбехетте регион ылан турар бу оголорун көмүскен тайтахана бул маннык вопросторго политика буккуган оголор бутун көмүскөктеак биттен аналахпыт сеп онтон билген бихиги осколага бу чахыгыр үлө тухунан эме этеттибит те холобура төрүппүт эме бээти үлелихте этине осколаре болбакка дейинди онтон оскола түтүгөр кайда үле барарын тухунан бихиги билеген көрөн ахыгын сюжет онтон же бу маннык түбөнгө түбөспүт төрүппүттерге тугусу билбизин психолог эметияга анан Екатерина Эверстова белемнеген материалын көрөм баалыста үтүү күнүнөн көрөөчүлөр бит бүгүнкү кепсиге бийиме кыттыхабыт билиген бииги жукускайдагы айык ыхатын национальный гимназия контробут манна күн бүгүн тыйынча 200 ого үеренер мен аттыбар бу гимназия директору иитер үлаасулбиячы рустам николаевич каженкин бар рустам николаевич үтүү күнүнөн эги осколаатыгар бу аргыны табагы онти вейп сигарета деген бар ди ини бопсууга асир этиге кайда булакты күрлигити бииги сөрүн уратыбыт тиен бу огону төрөтүгэске улаата бээтин төрөбүт тылыгар төрүт культуратыгар бииха бу бүгөлөртен берилдебит тугара омук быхытынан уратыбытыгар онно терегарен онно ологуран или огону ийти бииха осколага үс кыттаачы жин үйүндө билбар
Олата эти петим годок информальные вирахтахин кейбинен, ол тугутан учиталатан, оқытутан, терапетутан туақтағаны ұратата хоқ. Мұстан барынлар бир түм сүй күддік үлелен кейрен бараллар. Онтукан курхоқ та болбатақ, қадыр клуб та болбатақ. Маны бәрі тәң бір аптақтыр. Иннегінен хеті иннек түм сүйлер қайысқалары да әлбәтіғаны, тахымнары дағаны, Холовар Эльбетагана, Аксанра Эльбетагана, и то дукту халах полон бухалах тиханиву. Огор дуктир. Он тоти веб табары атилаганы бабу сакона киренрерин эн бен бу огор дуктурли херки бирнан кайдага хеттин тухсан булу беран. Он то ити хим бир буролур боллары там бири бебит народи хигер ал табакасы ханнах онна чакче тухту чугай хохтин то карал булах пати. Кохаган дире амие бухаконунан кайдара онна хурулабакка хаджар ишойду хаконга кирели кубдугате. Олгадан баран бу чугай дах онна тухту чугай дах дин амие тухта терка хох. Это были хакон караганы кендаха. Улин билден турар хараманы гетен бихиха оландуго осколага галдылар бу кенгулинаринг дин тухтар тугендер баллар это бидилен. Оно тутатаны терапевтерин кете кепсетен, өйдөтөн, атылаабыт сирдиригер тиен, бу эхиге оголорго атылдыргыт көңүлленмет тиен, төхөн даганы билин атылбытын үчкалы матактарын иннигер, ханаабытын бир тиен долар буппут. Улхин билигин ондук холор түгеннер бихега сколайгер хоқтар. Ата эн санаагар инник кухан жылыкка кайдах ого сыстары, кайдах балыгынялах ого сыстары диханыгын? Билден турар кыхылгалаак ого. Онну кыхыстар биринен бэлдире мандык исеһиттен биле тугу барытын тутан кабын багалаак онна тугу барытын мандык амсаян тутан кабын көрдөгөндөр астыныр оголар бааллар. Ону кихин итик кихе онтон үсүһө боллагына механа бир социальный всё-таки бэтин жекер генигер чугас алты херей кетигер онно итинникке колбура хыстар оннугу боробалыр чаннак боллагына вот урдук кини хыстар ото билден турар терапетим тардар боллагына ого эми оннукка хыстара бирганы үддүккө ото биги улхан жан бэбит колбур бутунан оглор итер болуп оннук боллага же кас биди ки бэтин туз колбурунан көддүрүктөх бу Рустам Николаевич интернет үстүнө махтандабын эгилер стилер барын санатабын биги жүкүскөй корот айыкатын цаны гимназиядагы арыгыны табагы кухан жалыгы утары үлө кайда барын билистебит эхнан лөтөбит корреспондент Екатерина Верстова оператор Андрей Секретов. Сөп ити сүже көкөрдөк бүтүнө Рустам Николаевич кол билетен тири кагалак ого табактырды дин ити төрүнө мындык уюлга үйрөгөн өттү көрдөк Ага, то холобур күсүн сиһигер ылга бар проблемалар ого боллагана, ого инники ыллар деп. Ого хим бир ылга бар боллагана да. Холобур ылга ден холобур ого ияга агага. Деп хим бир проблема көстөр боллагана, ого билиги внимание тарда хатан до ол тибет вниманиятын биле хаба хатан до хаян до холобур инник жалыкка ыллатырын деп. Деп холобур дияга Блика говорит, человек так благополучен, атмосфера барболлагана, холобур ого, бароболан баран токтон эмесе боллади. Вот дальше барбакка кини угуен, оно холобур о проблемалар игин ого боллана эникаллаттар. Биги кырачылар бит манна ийталлар бу WhatsApp-ынан онуха ие ага тардыбат оттон отчутур ого тоготардар иди. Ото хим бир барболлади, холобур внимание тибетиттен, ого ки ие ага кепсепетиттен. Ие ага ого болгумту тогот. Ага болгумту тоготтан боллади, үксе. Ага, кепсепетиттен. Отогуна билген модный болан турар колобора аңардас доктора ген оннук жарыктанар болактарына ого хим бир доктордун кытта жан социальный сетька. Улан билген YouTube ылдың да барта достук че колобор интернетка бе даже телевизордан рекламаны телевизору көрбөттөр кынан баран YouTube-ка олорор оголор баалдар. Ол курдук онна барта агас реклама барта агрессивный реклама бар болгана буга биятилине баробалын багарын көп. Ону гана баробалын багаран баран бардагана бу кинияха атылы мактарын ада. А вот, отчетур бу билген, онны холора накасты булат не холохан булуга айтчы бу сакон баралыгы. Бу хакон бастатан туран ылылын ада. Дойдахана ол кенеттен 200 түмегенен кодекс административных правонарушений дене онна келин көрүлөр, ол кенне бары бу правительствону кытта, эбеттер буланы, бу обществону кытта хүбелехен баран түхө наказание тыгар түхө катчы көрүлөк дагы ген ону Кистюмерка бы хорошо не хтах
Улхан кейлей кәпсетін? Это, конечно, барта улхан кейлей күлді кәпсетек қанады болла. Дебі таққа ғытабаққа, ғытабаққа оғын тем более подростковой сағығыр, аңа оладың әрі оғығы ұрғандығылар. Сәп, олық өчен ұтуран барген сәп, ғорьондығынын сәп дебіт күрді. Ол еген, даже бұл как профилактический кәпсетей күрді боларын, тұғығар болағана оғы бұру болуын инене кәпсетей барықта. Сәретен өйдіген білі кәпсетей күрді, өйдіген әтер күрді. Өтті ғатығар оғы болағана білі табақтан ба тұтылыбын кәнті кәпсетпет. Тоқты дегенен тұғады құқ құрдық болан тақсыр. Тәп мүттен бір, ол нені кәпсетпет ұрдық дегенен құлыбыр психологтар кәтән көрін әтелер. Ол еген әбәйәт оны кәпсетей бар болуқта. Барған мады. Сәп, онан жа бүгін бұ құрды кәлем бігеға бұ электронный табақ, бұр тұтын, оннатын өпсенің кеннегі тірі бұқ суға үләне қаддақ барықтағын туғының кәпсәуі кетігер мақтана бұд. Оннатын бұ сақуан барыла көңіл ұлан дейбі кәділді, бұр ұлдысылатын көңіл ұлан білген ұны сақуан депутаттар көрілерігер керерін ағығы қаянда ұлыларығар бігеге бағары қала бұд. Өтті бұл білен тұрар, оғылыр бұд, инеке кәскелер бұд, инекелер болдаға дейді. Күнді көрәшілер бұд, біге кәлер түйімек бетігер таланына қытшаты күтті кәпсетті әқпет, оның бігені кетірі берге олың дейді. Біхігі көрәтшілер біз саналарын өлістелер ол күрдік, табағы тарды, әлбәбіт күрдік, өсі ұрдік керен ғырдырғы дейін әме өтелері бет. Табақ атыетін атчатыққа нады дейін әме бәлірі саналарын құриялылар. Етенне табақ арығы құханы жайырын өйдетер социалын роликтерің ұлықты ақтар дейін әтелер. Етенне біхігі месе білі әбет, олын нұғыр құханы жайырын тұғынан сырдатыр үләне ұйтар тұғастық дейін әме бәлетілер. Мен қолабыр төріппі жоным табақты ретілер, онтын меға интерес олық суық дейін әме сыналарын үлістілер. Ол білін тұрыптың әті итеттен дейін әме әтен ағырдылар бігі ғылжеттір бұд. Табақ қасыда көріңдің оғығы қая бағырар табақ құхаған жон санаты олар еқтақ әппетінес дем бар. Бейін састын ұлыған жонғы дейін әме бұғырды сыналарын үлістілер. Әті қайдақ табағы бірақа бүткен әме етігілер балыр бет, оның құтын әме раға бірастыр әрісі білелері болу, сөпті оғын табақтыр оғыну маңық нақастық қанады. Бір пашқы табағы көрін ұрдауына табақтадықы тоқтылы соқ түргенлікте еғі деніме саналарын үлестер жамбыт балдары бит. Жәді көрдік оттың бігеге білден тұрар оғығы онна-он ағыз сағын туыла лексоконе сағын сетелік оғылыр бұд бұ электронный табақ білеген ете модынай бол бүттен өсі төгіл тұғылан білетен әттіққа бұ модынай бол бұд вейп ту әбетер айкос ту ден аттақ табақтар бортыл ақтырады қасынан тұрар бұ манна кербете рапы дойдуларға онна қайу ес орымы соламы жын аттыра бары әуламе әлбәғатар білеген бігеға бұ саңа кербет болан бігеде деке тоқтату бұ қайы әрдеттің көстіп әтіғіне жидағыны бар болуын сөп. Оның білен тұрып бәғеттен тұтылықтақ, оттың оғы түріпіттен, ететтен әме тұтылықтақтен болды. Сөп күні доғыттыр білген аны бігі компьютерінің ұрғыдағын ден аңдыйдуға кейінлік білдер. Оныға бұ күріңі бігі үтчапыт әме бағылан әрер, таланнақ үтчапыт әме олыс әлбәк. Ол күрді бәл аң дүйдігі тие білі біт сақыт жата Николай Мочкинден бар. Кеннегітті бігі білсе әқпіт, білген бұ тағаджы нағачуе сібейі салғын қар түйе тұрар, ол кемінгі Максим, кеннегітті ағы сүйәске түліпен. Рүгзек бітін қолбын оғынан жәтілі Максимға беріп. Жәр Максим, бағалыста. Бүті көйінден күнді көрәчілер, дарова лек, бігі бұ жүкізкеге қар түйе тұрар. Қау күрдік бұйып бұйып бұны қардақ кияға бұ бір сақайырын жұлу олың күтті көршен сөндірабыт тұрабыт. Бұ Николай Мочкин дейін, Николай Мочкин қос атын кем дейін аттағы? Қос атым Әлей Артен. Аха, Әлей Артен бұ өпсайынан художественный дизайнынан жарықтанар олы бет. Жәкіп сәрі Николай, тұқтан ғалауы күдей? Атан мен оғардық біттен ұрғыдуы. Ондан бұл цифровойға ұлағына 2-ші ойны сылақтан ұрғыдан сағылаудым. Бастықы үліған өйдігін да? Так, цифровой өттінің әтір болыққа бастықы үлім
Он тоже я тергадлы олсагана темный рыцар Бэтмен, Кристофер Нолан, Улиан Тоу, Бэтмен булар. Ола тен булана киноман буларым бытнан булады. А мен ошо иначе поп культура үчүн Marvel DC это ошо иначе адбакке ха билдер көстөрмөн культураны тан интриги Хас кине көрүп кинем кенттен мен уруйду бун сөйлөйм. Ошо иначе ал геройдору деген персонажтары деген уруйду. Ага, билин экранга күндүк арачылар эги кине үлөлөрүн көрөкөт. Онда Николай Кавсянис холобура битеги күлөн кандыгы. Билген битеги күлөмө бу кинотеатрга болотура Джокер кине персонажын уруйдабыдым. Оно Хоакин Феникс хайда курдук оролун аңнабыдын оттон согон мактаянтын сөбүлөн кинени уруйдабыдым. Антон была на графической, и ты уруйдур, хэп графика, но уруйдур, ты уэрхан на гай. Бастану та уэрхан, то же тэр, мен бу эрдэ урушканан карандахана уруйдур этэм улэйн, бу уруйдурга ажас уэрхан это, бу сахаву улугар дээ кудна, тан, атын эгэ, атын дойду туга булла ажа, технология та, культура та, анну мэнна. Ким мюэрэ питэйду, бэнг уэрэм битэнду? Мені сомуш көвін, таун бартын бұ интернет нүйі материалым бартын, YouTube нүйі боламын, бәм маңық істен қаян, бәм үрімітін ұрғыдуға. Үші бітті қолыбыра әм бұланы, отын осқола ғыджан олады, қандық предметтергі бар үші үйінгі біті болуду, қайдақты, тұққа жұлғырда әтігіне. Антан үші ұрғыдур бұнан қаян тәптерін жеқылу. Черченияға изу ұруға деген тұн жоғырдақпын. Оны бәрін тұн сөбілдейбін. Оны ты бұл бейі темалақпын сәп қолыбыра бұл осколық олар үтчеттер бұлан вейптені тұвақтығылар. Ән қолыбыра тұспы бәрін санаң вейпті ғынан тұтық дені? Ата мен вейптені заушына әрі білеуін. Бәрін тұрдуапын, тұвақ тұппапын. Ата вейптені мен сана бар трен тренде була була я. Оно там батыган жандар, то эдер чаттарин хайылдар. Бәдер то бире мәдер ондык атаралдар ген. А, то тоқка то тохата хоқ була ген дигене. Дуровияры кохаган. Оннатан вовсенен бәң бәң тускунан капсайн истақанаттан бүтәһек онна буланы бу кандиттан тоқ үлеләре үлелең үлелек үлелек жагын үлелергин буланына жаны. А, билген мен фрилансер бұйытына үлелейін, олата жевер оларын әрі. Закаспын бартын интернеттіңі олан қайыбын, ұрғыдуын, ата өксіндар ұрғыд болар мені. Ола бұра, сақа әріттен хақастылдыры болу, оны атын дөй тұртыттан хақастылар ду? Әті, инстаграм нүңі көметінен әті атын дөй түттін әме жонлар, мен қатақсанда маңдық, ұрғыд Ата мен контентім барта маңдық поп культура олда аже, супергеройска ен өлейін. Меген қолауыра супермен оңыраған дөжен деу күлдік. Ата мен оңырын бері бұл. Ола та кене әрейін ұрын тұран супермен әтін қанын ұрғыдан берен деу күлдік. А, оны күлдік. Таңған сабын ұлардан қаян деу күлдік. Ола да болғаны бағарбық кейе Инстаграм нүйі ұрғыдарым барта бағалар, онына әйге блоқтың сөйіп мен ұрғыбын үлеләбін. Оттан болла қолыбыра үшін бір үйтім жаманды қолыбыра ән бәң қандық супергерой ұрды өбілігіне. Ата жа осының әлбақ бұл әжі. Атан хамай үтін шоқпытым ақтай бұдым жән. Ара ата человек бауық болар олы, нүсіна бар. Әрді әрді сүріқпесі әппіте жеу күлдік. Үлтірейіне тауде тіркен меніме әттін сүрін геройым жән человек болып болар. Оныттан тоқ жаққа өбітті. Человек болып просто бәйті сәмей бұйыдынан бар бейі үріқтір бітін бұда болу. Оныттан өйе ханата раға қағанды қоғана оңыр бұта. Бұтта, о күлдік. Кенім аскала өлен ән бәған оны қайықын сөп құлыған, құлыған көріқін сөп құлыған, ол маскаға бұлғытынан кем баға бұлың сөп құлыған. Сәп.
Олег, ага. Ага, бегите, Максим, бу рухидары көрдебетсеп, олы сүшугей рухидар ите холовыры бәйті рухидур таланнақ болан тенне компьютерге рухидуры шугей дуе бәтер. Туғарай не үйі кәрді паскаскі нүчелті хабарду компьютерге. Олег, бапрогың чөйдік ехілі бәті? Паскасканнан. А комитет ага айданна. Эти болланы рухидургар хэп холобра эн бэнг таланын тақсарду или болланы холобра рухидургар болланы тоха мите маннык көмен орар программалар балырду. А осына чи фотошопка рухиду мен. Фотошоп редакторга. Ол нәсен бир бу рухидуга навыга надо жоғыра. Олата хем би были кумага харандаанын руйду кудук тасан кале олен хем би мандык навык нада жогур. Токта заготовлене энде укурдук онук бихи таа хо. Онук албастар хитрости ба бололар. Колора отан фотошопка бадан түргенник таксар үлө. Кумага таар жеп кудук. Жака түргөн. Ондан эсе аха. Ота холобрай нык рухидар албахтар хэп, онтан эн рухидарын уратылара хайдагай тугуй. Мені күші контент жан бұлайды, холобрай инстаграмынан ұлықпына. Мені барта етіндік поп культурасы ғанақ, кинаға да болдың, араханай мандык бола тұрар, мандык аң үйдіға бола тұрасы бұйтығасы ғанақ холобрай. Супергероске ұнып. Мүчелі тақы актуальны ғоғыстары. Тутан олан нурухи дугунде. А так творческие мне улелихпин барам тон хайяпин сөб онру метал творческие. Олата творческий олата эн бен бен исанагаттан супергеройдара якын багаранда. Ой исанагат именно творческий ле кандык бары тора мындык иллюстрация дей күндү. Персонаж так ток дукап. Сөб Антан болланы билгин биеха тан бие сахабыт сахалар бүтгәр урта бар супер супер геройдар бүтүн эн кими холобра ордук билгини сахалардан же атан эсе тох була була же олон кону ми хаяфын барабын тарихын барабын олон кону ми рулдукмы аха ча мактал Олег Сөй Максим Мақтал, онытын Тегорды Николайға мен бігеге мақтаныңын, олыс таланнақ үтчет бігеге негітері болғырдық олар-олары, тені аң дүйдіға бұл білеген интернет стимін туғанан тақсан елері олыс үшігей. Оның күндік өрәшілер бүйт бігеге бері бүтін манан түмікті бүйт, болғымтуға тие мақтана бұд, еге кәпсетігі күртіс бүкітігер, сыналарғызың үлестіп Мені кетірі белгі болың, әтенгі болың, көрсек қадері.